Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. A'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Katakanlah wahai Muhammad, maukah kami beritahukan orang-orang yang paling merugi amalnya? Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka orang yang paling merugi amalnya ialah orang-orang yang telah sesat usaha mereka di dunia, sedangkan mereka menyangka bahwa mereka telah melakukan perbuatan yang baik. Surah Al-Kahfi ayat yang ke-103 dan 104. Memberi ingatan kepada kita bahwa orang yang paling merugi ialah orang yang melakukan kesalahan, melakukan amalan yang salah, tetapi mereka menyangka amalan yang mereka buat amalan yang baik, amalan yang betul. Inilah orang yang paling merugi. Satu di antara puncanya perkara itu berlaku ialah karena adanya apa yang dipanggil sebagai talbisul iblis. Kita masih akan teruskan pelajaran talbisul iblis, yakni talbis iblis kepada Sufiyah, dan telah 2 siri kita pelajari yang terakhir berkaitan dengan hakikatut tasawuf, atau yang saya istilahkan sebagai tasawuf as-sunni. Ini kerana ada tasawuf sunni dan ada tasawuf bid'ah. Tasawuf sunni tentulah tasawuf yang menepati sunnah dan bahkan diajar dan dicontoh oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam berdasarkan Al-Qur'an dan sunnah Nabi, dan juga dipraktikkan oleh sahabat-sahabat baginda. Sementara tasawuf bid'ah, tasawuf bid'ah ialah amalan tasawuf yang diada-adakan, yang mungkin lebih banyak dipengaruhi oleh ajaran-ajaran luar yang datang daripada luar Islam. Sebelum kita teruskan
apa hakikat tasawuf yang diajarkan, yang difahami oleh ulama ahli sunnah wal jamaah, yakni Imam An-Nawawi. Elok saya sampaikan bahwasanya benar istilah tasawuf, istilah yang sama sekali tidak dikenal pada zaman sahabat. Bahkan juga ia tidak dikenal pada generasi pertama yang disebut sebagai salafus saleh. Sebagaimana ilmu-ilmu yang lain juga tidak dikenal pada zaman Nabi, pada zaman sahabat. Ilmu hadis, mustalah hadis tidak dikenal pada zaman Nabi, pada zaman sahabat. Ilmu balaghah tidak dikenal, ilmu tajwid tidak dikenal. Bahkan ilmu fiqh seperti mana yang kita kenal sekarang pun tidak wujud pada zaman dahulu. Istilah itu tidak wujud. Bila saya kata pada zaman Nabi ilmu tajwid katalah tidak dikenal, istilah itu dikenal, bukan maknanya sahabat Nabi baca Quran tidak bertajwid. Bila istilah nahwu dan syarab serta balaghah tidak dikenal pada generasi sahabat, bukan maknanya sahabat Nabi ini bercakap ikut suka hati tanpa tata bahasa. Sebab itu bila saya katakan pada istilah tasawuf, istilah, bukan ajaran, istilah bahasa tasawuf itu tidak dikenal pada zaman sahabat. Tapi ini tidak bermakna Nabi dan sahabatnya tidak mengajarkan ajaran-ajaran yang kemudian ajaran itu disebut sebagai ajaran tasawuf. Itu yang hendaklah kita fahami. Sebab masih ramai yang terkeliru. Kenapa mesti ada tasawuf? Zaman Nabi mana ada tasawuf? Karena zaman itu ada tasawuf, sekarang pun tak ada. Kalau itu soalnya senang. Pada zaman Nabi tak ada musyarab dan tak payah. Pada zaman Nabi tidak ada tajwid. Tapi adakah anda akan mengatakan bahawa sahabat membaca Al-Quran tanpa tajwid? Tentu tidak, kan? Jadi istilah-istilah ini muncul di kemudian hari. Bukan ajarannya, tapi istilahnya. Yani baru muncul, dipercayai selepas zaman 3 generasi yang pertama itu, yang disebut sebagai sebaik-baik kurun, generasi sebaik-baik kurun. Saya sangat tertarik dengan istilah yang diberikan, komentar yang diberikan oleh Abdul Hasan Al-Fusandi. Beliau menyatakan pada zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam tasawuf ada realitinya, tetapi tidak ada namanya. Tetapi sekarang, kata beliau, ia hanyalah sekedar nama, tetapi tidak ada realitinya. Abdul Hasan Al-Fusandi menyatakan pada zaman Nabi tasawuf tu ada realitinya, tetapi tidak punya nama. Sebab itu jika sekiranya Abu Bakar kata, mari kita belajar tasawuf, orang bengang, apa tasawuf? Tapi realiti dia ada, amalan dia ada. Sekarang kata beliau Abdul Hasan, hanyalah sekadar nama, tetapi realiti dia tidak wujud. Atau mungkin sudah bercampur dengan pelbagai ajaran-ajaran yang datang daripada luar. Demikian juga yang dikatakan oleh Ibnul Khaldun dalam kitabnya Muqaddimah. Syekhul Islam Imam Ibn Taymiyah menyatakan bahwa istilah
tasawuf, sufiyah, dan lain sebagainya sama sekali tidak dikenal pada generasi yang pertama. Ianya baru dikenal selepas 3 generasi. Selepas ulama-ulama pada zaman itu sudah mulai membicarakannya, seperti mana Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Sulaiman Ad-Darani, Hasan Basri, barulah orang mengenal nama ini, yakni aspek Islam dari nama ini. Tetapi saya katakan tadi, tidak bermakna Nabi, sahabat dan juga tabi'in tidak mengamalkan ajaran yang kemudian dinamakan sebagai ilmu tasawuf. Puluhan hadis dan juga puluhan ayat yang mewajibkan umat Islam mempunyai sikap zuhud umpamanya, qanaah umpamanya, sabar umpamanya, ridha umpamanya, mahabbah umpamanya, puluhan. Dan itulah ajaran tasawuf, itulah yang dilakukan, diamal oleh Nabi walaupun belum punya nama. Sekarang kita sudah kenal nama dia, ilmu tasawuf, sedikit banyak sudah tahu, tapi realitinya mungkin belum wujud. Entah kemana hilangnya ridha, entah di mana terkuburnya sabar. Dan seterusnya, dan seterusnya. Walaupun yang mas sekalian memang tidak dinafikan ada ajaran tasawuf yang berkembang di kemudian hari, sedikit banyak yakni dipengaruhi oleh ajaran-ajaran yang datang daripada luar Islam. Dan inilah yang dikritik hebat oleh Ibn Farash dari dalam kitabnya Talbisul Iblis yang sedang kita pelajari ini. Ajaran-ajaran yang datang daripada luar Islam yang menyusup masuk dalam Islam, lalu diamalkan dan dikembangkan oleh setengah orang Islam, yang malangnya kemudian dipercayai sebagian daripada ajaran Islam. Disinilah Talbisul Iblis berlaku. Sebagai contoh umpamanya yang paling besar sekali ya pengaruh agama luar yang masuk dalam agama Islam dalam hal ini ya, dalam hal ini. Sebagai contoh umpamanya, walaupun ada yang baik ada yang tidak, tapi yang paling menonjol sekali yakni ada 3 perkara yang benar-benar ia 100% pengaruh daripada ajaran yang datang daripada luar Islam, yang dikembangkan oleh setengah orang Islam, lalu kemudian saya katakan tadi dipercayai ianya sebagian daripada ajaran Islam. Ini yang salah. 3 ajaran itu yang pertamanya yakni al-ittihad. Nama ajaran itu adalah ittihad. Ini bukan penerbangan Emirates itu, bukan ya, jangan. Mentang-mentang sudah baru naik selalu naik. Bukan itu. Itu bagus. Bukan Ittihad Emirates punya penerbangan. Jadi Ittihad yang dikembangkan oleh Imam Abu Yazid Al-Bustami, atau lebih dikenal biasanya dalam dunia tasawuf sebagai Bayazid Bustami. Sebenarnya nama aslinya Abu Yazid Al-Bustami. Beliau mengembangkan ajaran Ittihad. Apa saya katakan, dan dari mana pengaruhnya? Ini saya katakan yang ini yang Talbisul Iblis. Ini yang 100% dipengaruhi oleh ajaran luar yang datang daripada luar Islam, lalu dikembangkan oleh setengah orang Islam, malangnya kemudian hari dipercayai sebagai sebagian Islam. Inilah mungkin ya, gitu. Lain pada zuhud, lain pada sabar, lain pada qanaah, itu hukumnya wajib. Khusyuk wajib, ridha wajib.
cinta, rindu dan ingin bertemu dengan Allah. Masya Allah, itu sifatnya. Orang yang tidak ada rasa rindu pada jumpa Allah, wih, susah tu imannya, perlu dipertanyakan. Anda cinta pada Allah? Entahlah, tak tahu. Boleh. Kalau ya, saya cinta pada Allah. Jadi kalau anda cinta, maknanya anda rindu nak bertemu Allah. Memang rindu, sangat-sangat rindu. Bagus. Bila rindu, obat rindu ni maknanya jumpa. Jadi anda bersedia untuk jumpa Allah besok. Yang itu kejap, yang itu janganlah cepat sangat. Ya, kalau itu kita pura-pura mencintai Tuhan. Katanya dicinta, katanya rindu, disuruh untuk jumpa. Sebab obat rindu ni hanya jumpa ya. Ada orang rindu pada kekasihnya, dalam bentuk obatnya makan banyak-banyak, mandi lama-lama. Jumpa obat dia. Jadi ini pertama, al-ittihad yang dikembangkan oleh Imam Abu Yazid al-Bustami. Kedua, apa yang dipanggil hulul. Al-hulul. Ini saya sebelum sambung ya, apa namanya, kalau sempat nanti apa ajaran Hakikatul Tasawuf. Sebab dulu belum sempat saya sampaikan, sebenarnya ini saya sampaikan lebih dahulu. Ini tertinggal. Ya. Tertinggal, saya tak perasan. Maklumlah dah tua, jadi benda banyak yang tertinggal tu tak perasan. Tahu tak apa. Al-hulul, bahasa Arabnya ha lam waw lam. Ha lam waw lam. Hulul. Ini dikembangkan oleh Imam Al-Halaj. Nama pengembangnya yang mengembangkan ajaran Al-Halaj. Dan yang ketiga, yang dipercayai oleh ulama sunnah wal jamaah, memang pengaruh 100% daripada ajaran luar Islam, lalu dikembangkan oleh seorang Islam, kemudian dipercayai sebagai daripada ajaran Islam, apa yang dipanggil wahdatul wujud. Wahdatul wujud. Ini dikembangkan oleh Ibnu Arabi. Ibnu Arabi. Jangan ada lam ya. Kalau Ibnul Arabi, pakar tafsir, ulama ahli sunnah wal jamaah, seorang pakar tafsir Ibnul Arabi, ada alif lam. Ibnu Al-Arabi itu ulama tafsir ahli sunnah wal jamaah. Kalau Ibnu Arabi tidak ada alif lam, ini ulama tasawuf yang mengembangkan ajaran wahdatul wujud. Bizanya alif lam dia tidak ya, bukan Ibnul Arabi, Ibnu Arabi. Sebagai contoh umpamanya tadi dinyatakan ada yang panggil ittihad. Ittihad ini yakni ajaran yang mempercayai bahwa pada tingkatan tertentu manusia sebagai hamba boleh bersatu. Ittihad itu, ittihad itu mana bersatu, berpadu, daripada perkataan wahid, dengan Allah sebagai penciptanya. Ini ajaran ittihad. Pada peringkatan tertentu, dengan latihan tertentu, dengan riadah tertentu, dengan apalah, zikir-zikir tertentu, maqam-maqam tertentu, seorang hamba tidak mustahil dapat bersatu, menyatu. Bersatu ke menyatu? Menyatu je lah. Menyatu dengan Allah sebagai Khaliqnya. Ini ajaran ittihad. Ajaran ittihad. Dan ajaran ini sebenarnya jamaah sekalian benar-benar 100% dipengaruhi oleh ajaran agama Hindu. Jauh sebelum ajaran ini muncul, dalam ajaran Hindu mengajarkan manusia ini supaya dapat menyatukan jiwanya dengan dewa sang penciptanya. Dan penyatuan mereka istilah sebagai penyatuan di antara Atman dan Brahman. Atman itu manusia, Brahman itu dewa.
Brahmin itu dewa. Dan suatu dalam setiap pada tingkatan tertentu seorang hamba Atman boleh bersatu dengan Brahmannya. Ini dalam agama Hindu. Sampai sekarang masih dipercayai. Dan ittihad yakni dipercayai 100% ia datang daripada ajaran ini. Daripada ajaran ini. Jadi sehingga ada wirid-wirid yang subhanallah wa iyadzubillah yang diucapkan oleh Abu Yazid Al-Bustami dalam wirid-wiridnya, yakni wirid-wirid yang sungguh pelik lah. Sebab mereka katakan yakni menganggap dirinya itu ketika telah menyatu dengan Tuhan, dia mengatakan akulah yang maha agung, ana al-azam, ana al-azim wa ana al-azam, akulah yang maha agung, bahkan akulah yang termaha agung, termaha agung. Karena waktu itu dia merasakan bahwa dirinya sudah, zatnya jiwanya sudah menyatu menjadi satu dengan zat sang penciptanya, dan sudahlah dianggap sebagai satu kemuncak dalam perjalanan seorang sufi, Kemudian ajaran yang kedua tadi, yakni ajaran dipanggil hulul. Hulul ini sebenarnya ketiga-tiga tadi lebih kurang sama, istilahnya berbeza. Kalau ittihad maknanya menyatunya jiwa hamba dengan Tuhan penciptanya, yang banyak dipengaruhi oleh agama Hindu. Sedangkan hulul yang dikembangkan oleh Al-Halaj, ini ajaran yang mempercayai bahawa pada peringkat tertentu, dalam kedudukan tertentu, bila hamba ini telah mencapai kesucian tertentu, maka Allah akan mengambil tempat dalam jiwa hamba itu. Karena apa? Karena jiwa hamba yang suci tadi sudah ada ruang kosong yang layak untuk didiami oleh Tuhan yang Maha Mencipta. Allah mengambil tempat dalam hati jiwa seorang hamba yang dianggap suci, itulah namanya hulul. Nama dia hulul, yang dikembangkan oleh Al-Halaj, Sebab itu Al-Halaj mula-mula ia berdoa oleh berwirid biasa. Apabila dia telah sampai satu peringkat bahawa dirinya, jiwanya sudah cukup suci, karena bila telah suci, merasa cukup suci, bermakna jiwanya itu telah layak ditempati oleh Allah yang Maha Suci. Dan ketika merasa Allah telah berada di situ, menempati ruang jiwanya yang telah suci, ya, wirid yang keluar daripada mulut Al-Halaj pun sudah lain lah. Daripada la ilaha illallah menjadi la ilaha illa ana, la ilaha illa ana. Ma ana illallah, ma ana illallah. Tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah. Itu jiwa masih belum cukup kuat untuk Allah berada di situ. Sampai satu peringkat, setelah dia telah mempersiapkan ruang kosong dalam dirinya untuk Allah layak menempatinya, maka yang keluar bukan tiada Tuhan selain Allah, tapi la ilaha illa ana. Tiada Tuhan melainkan aku. Tiada Tuhan melainkan aku. Tiadalah aku melainkan Allah. Itu wirid Al-Halaj. Ya, wirid Al-Halaj. Yang sahabat tepung hari, teruskan dia ni banyak berkembang dahulu hingga ke Asia Tenggara. Asia Tenggara, saya tidak tahu semenanjung, tapi Asia Tenggara khasnya ada Nusantara lah, hingga Sumatera sana, yang diasaskan oleh Hamzah Fansuri. Hamzah Fansuri, yang mengikuti fahaman ini Al-Hulul ini. Apalah mungkin ketika Islam masuk ke Nusantara,
Dan di Indonesia, khasnya di tanah Jawa pada zaman pemerintahan Islam, baru Islam, dikembangkan oleh Syekh Siti Jenar, nama dia. Syekh Siti Jenar. Laki tapi pakai Siti. Ketika dipanggil oleh Sultan Muslim karena ajaran yang pelik ini, untuk diadili dan dipetauyakan oleh ulama-ulama yang ada pada zaman itu, utusan datang ke rumah Syekh Siti Jenar. Syekh Siti Jenar, Sultan memanggil engkau datang ke istana. Kata Syekh Siti Jenar, Syekh Siti Jenar tidak ada, yang ada Allah. Utusan pun balik jumpa raja. Tuanku, Syekh Siti Jenar tidak ada. Dia kata yang ada Allah. Ya, panggil pergi ke rumahnya, bagi tahu sama dia, Allah dipanggil Sultan. Utusan pun beli lagi, Allah dipanggil Sultan sekarang juga. Allah tak ada, yang ada Syekh Siti Jenar. Lagi. Sultan kata, bagi tahu kepadanya Syekh Siti Jenar dan Allah sekali panggil. Baru dia pergi. Setelah diadili dari salah karena dianggap ajaran yang sesat, lalu dijatuhi hukuman, hukuman pancung, seperti mana Al-Halas pun hukuman pancung. Sempat sampai ke Asia Tenggara. Oh, itu jamaah belum lahir ya? Ya, saya sudah ada waktu itu. Dalam darjah 3 lah maksud saya. Jamaah belum lahir ya. Ya, kira masih muda lah. Belum masih muda. Itu ketika Islam baru masuk ke Nusantara. Masa itu saya dah darjah 3 lah. Nah, juga. Ya, belum lama, mungkin dalam 600 tahun dulu lah. Yang ketiga, ini secara ringkas, yakni ajaran yang dikembangkan oleh Ibnu Arabi. Istilahnya lain, wihdatul wujud. Wihdatul wujud, makna wihdah itu maknanya kesatuan, wujud itu kewujudan. Yakni ada kesatuan wujud. Artinya wujud manusia dengan wujud Allah ni sebenarnya sama je. Sama. Sehingga karena adanya wihdatul wujud, kesatuan wujud, bukan mustahil manusia pada peringkat tertentu dapat bersatu dengan Tuhannya. Tiga-tiga ayat tadi sebenarnya lebih kurang sama, tetapi mempunyai istilah yang berbeza. Abu Yazid Al-Bustami menggunakan istilah ittihad, Al-Halas menggunakan istilah hulul, dan Ibnu Arabi menggunakan istilah wihdatul wujud. Yang saya tadi, jadi lebih banyak dipengaruhi oleh agama Hindu yang mengajarkan penyatuan jiwa di antara manusia dan dewanya, antara Atman dan Brahman, sama dengan ittihad, hulul, wahdul wujud dalam ajaran tasawuf yang ada padanya talbisul iblis. Dalam ajaran Buddha juga demikian juga. Kalau kita lihat dalam ajaran Buddha, ajaran Buddha menyuruh manusia untuk mencapai tingkatan yang tertinggi, dipanggil nirwana. Dipanggil nirwana. Bagaimana caranya untuk mendapatkan makom nirwana? Seorang mesti meninggalkan dunia secara total dalam kehidupannya, supaya dapat berada di nirwana dan menyatu dengan dewa. Dengan dewa. Nirwana itu surga lah tuh. Saya tidak begitu ingat, tapi pernah dahulu ketika mula-mula pergi, itu tanya kepada ahlinya, rupa-rupanya di Indonesia, tak jauh daripada kota Yogyakarta, ada Candi Borobudur. Candi Borobudur kan ada 4 tingkatan, yang 4 tingkat tuh, 2, 3, 4. Dan kalau kita diperhatikan, lukisan dia ada di batu yang di bawah, nomor 2, nomor 3, nomor 4 mesti tidak sama. Yang paling bawah paling banyak sekali lukisan dia. Nomor 2 lukisannya bentuk lain, nomor 3 bahkan di ujung sudah tidak ada lagi lukisan-lukisan. Rupanya ada nama-nama dia. Dikata itulah tingkatan-tingkatan untuk orang dapat menyatu dengan dewa. Ada dipanggil Arupa Datu, Arupa apa gitulah. Adalah makna-makna dia. Jadi bila orang tu masih hatinya masih terpengaruh dengan dunia, ini lukisan dia penuh ini.
Ini contoh. Semakin dapat melepas dirinya ini. Oleh itu yang paling atas sekali tidak ada lukisan. Ukir-ukiran tidak ada. Itu simbol kata mereka. Ya. Jadi untuk membolehkan orang menyatu dalam agama Buddha, orang mesti meninggalkan kehidupan dunia. Tidak boleh menginginkan dunia dan isinya sedikit pun. Ya. Atau dalam bahasa mereka dipanggil apa itu namanya? Mereka suka melakukan apa yang dipanggil berkontemplasi. Apa? Tahu kontemplasi? Tak tahu. Berkontemplasi maknanya bersemedi. Tahu bersemedi? Tak tahu. Bersemedi ini bukan macam meditasi, bukan. Meditation lain, meditation mungkin meditasi di mana-mana boleh, orang yoga pun meditasi. Bersemedi, berkontemplasi ini mesti berada satu tempat yang khas. Ima di atas gunung. Bukan sehari dua. Bukan bertapa. Bukan bertapa. Tujuannya yakni untuk meniadakan dirinya. Itu makna kontemplasi. Sebab bagi mereka, kata mereka, bila seorang sudah berjaya meniadakan dirinya, maka dia akan dapat mengekalkan hakikat dirinya. Wah, tinggi itu. Tinggi. Tinggi tapi tak ada makna. Sebab ini cerita Talbisul Iblis. Memang betul-betul diciduk daripada agama Hindu. Bagaimana caranya? Ya, tujuan mereka berkontemplasi yakni untuk meniadakan dirinya bagi mengekalkan kewujudannya yang paling hakiki. Dan ini pernah saya sampaikan dahulu, lama lah. Yakni Islam, dalam Islam diciduk daripada ini, kemudian dicari dalilnya dalam Al-Quran. Ini yang bahayanya. Dalil yang dicari jemaah sekalian untuk justify, ya, untuk justify atau mencari pembenaran, bukan mencari kebenaran, tapi mencari pembenaran. Lain ke serupa? Kalau cari kebenaran wajib, cari pembenaran. Cari pembenaran ni dia buat salah dahulu, kemudian cari dalil yang membolehkan itu. Jadi dicari dalam Al-Quran. Ini dalilnya. Benar-benar betul-betul satu bentuk takwil yang sangat jauh sekali. Saya ulangi sekali. Ini ketiga ajaran yang diciduk daripada luar Islam. Lepas itu dikembangkan oleh setengah orang Islam, tokoh-tokoh mereka, malangnya kemudian dipercayai sebagai salah satu daripada ajaran Islam. Ya, sangat bahaya. Sangat bahaya. Lalu kemudian dicari dalil-dalilnya yang ada dalam Al-Quran. Yang sebenarnya cara memahami dalil tadi tidaklah menepati kaidah-kaidah tafsir. Karena tujuannya bukan nak cari kebenaran, cari pembenaran. Jadi ada semacam dipaksakanlah dalil tadi. Coba lihat dalam surah Al-Baqarah. Di dalam surah Al-Baqarah, lagi surah dari sana. Ini pernah saya nyatakan tempoh hari. Ayat yang ke-34. Ima yang dilakukan, apapun cara yang dilakukan oleh tiga tokoh tasawuf yang bid'i ini, mungkin lain, tapi matlamannya sama. Bagaimana cara untuk membolehkan orang dapat ittihad dengan Tuhannya. Cara yang dilakukan oleh Abu Yazid Al-Bustami mungkin berbeza dengan cara yang dilakukan oleh seorang untuk membolehkan dia itu hulul, yang dilakukan oleh yang diajarkan oleh Al-Halaj. Apa yang patut dilakukan oleh seorang manusia untuk membolehkan wihdatul wujud, seperti mana yang dipahami oleh Ibn Arabi. Cara mungkin berbeza, tapi matlamat mereka sama. Yakni mesti melakukan satu kontemplasi, bersemedi untuk meniadakan dirinya bagi mengekalkan hakikat kewujudannya.
Kerana kata mereka ini ada dalilnya dalam Quran. Tapi dalilnya itu dipaksakan. Jadi dalilnya inilah ayat 34 katanya. Wa id qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada malaikat, sujudlah kamu wahai malaikat kepada Adam. Lalu semua malaikat sujud, tetapi iblis tidak mau sujud. Dia enggan, dia sombong, dan iblis termasuk hamba Allah yang kufur. Kenapa ayat ni jadikan dalil? Mana ada tanda-tanda hulul ni? Hulul tak ada, ittihad pun tak ada, wahdatul wujud. Yalah, kita tak nampak lah sebab kita tak sepandai dia. Sebab kalau kita tanya ini dalil dia, lepas tu duk tanya mana ayat yang menunjukkan hulul tadi, yang manusia boleh menyatu ni, mana? Tak ada pun. Kan? Ya, kita tak nampak, kita tak sepandai dia orang ni. Alasannya saya kata tadi, jadi mereka tak boleh terlalu jauh begini. Yakni mereka fikir, apa mereka katakan begini, faham ayat ini, sujud itu hanya boleh dilakukan kepada Allah sahaja. Itu disepakati, betul? Sujud hanya boleh dilakukan pada Allah sahaja. Tidak boleh mana sujud kepada selain Allah. Hukumnya syirik. Itu ajaran Al-Quran. Ayat Al-Quran. Tetapi dalam ayat ini, kenapa Allah Subhanahu wa taala suruh malaikat sujud kepada Adam? Sedangkan Allah telah menetapkan sujud itu hanya kepadanya. Ini tidak, malah malaikat disuruh sujud kepada Adam. Di sini mereka sudah mulai konon menangkap isyarat yang orang lain tak dapat tangkap. Sebab dia pakai parabola, jamaah pakai channel pun tak ada, area pun tak ada. Jadi yang dia tangkap, iya, betul, sujud wajib pada Allah, tak boleh pada manusia. Tapi ketika malaikat disuruh oleh Allah sujud pada Adam, ini maknanya dalam diri Adam ni ada unsur-unsur ketuhanan dia. Mesti ada. Kalau Adam ini manusia 100%, mana mungkin Allah suruh malaikat sujud kepada manusia? Syirik. Ini bermakna disuruhnya malaikat sujud kepada Adam, yakni sujud kepada unsur ketuhanannya, bukan unsur kemanusiaannya. Yang saya sebutkan tempoh hari lah. Unsur ketuhanannya itulah disebut lahut. Kata mereka dipanggil lahut. Jangan jangan faham. Saya bukan ceritakan ini untuk diamalkan. Saya cerita kesesatan mereka. Kita tak salah faham. Kan, jangan salah faham dan jangan punya fahaman yang salah. Oleh itu dengar dari awal bilang dulu, tak, hari itu saya belajar, ada ustaz begitu. Rupanya kata ini, saya pun pelik kata. Ya susah dia. Kalau zaman itu saya hanya boleh kata anna bari'um minkum. Jadi malaikat suruh sujud kepada Adam tu sujud kepada unsur lahutnya. Sebab tidak mungkin hamba sujud pada selain Allah. Bukan pada nasutnya. Unsur kemanusiaannya namanya nasut. Apalagi Allah banyak kali berfirman dalam Al-Quran, فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. Apabila aku telah sempurnakan penciptaan Adam dan aku dah tiupkan ke dalamnya rohku, kamu semua mesti sujud padanya. Itulah unsur nasut, itulah unsur lahut. Jadi dalam diri Adam ada unsur kemanusiaannya pun ada unsur Tuhannya pun ada. Allah suruh malaikat sujud pada Adam ni kepada unsur lahutnya, bukan unsur nasutnya. Itu mereka faham itu berdasarkan ayat ini. Tapi tak sebut pun lah ini lahut, nasut tak ada ya. Lahut tak ada, nasut pun tak ada. Fahaman mereka seperti itu terhadap ayat ini. Lepas itu, bila manusia ini rajin riadah,
rajin mujahadah, rajin ini dengan amalan-amalan tertentu, dengan tingkatan tahapan-tahapan tertentu, cara-cara tertentu. Bukan mustahil ketika manusia boleh melenyapkan dan menidakkan unsur nasutnya. Bila dia sudah berjaya menidakkan, menghancurkan, menfanakkan unsur nasutnya, nanti yang muncul yakni lahutnya ini, untuk mengekalkan hakikat jati dirinya di lahutnya. Ketika itulah manusia dapat ittihad. Ketika itulah Allah boleh hulul. Ketika itulah ada wahdatul wujud. Sebenarnya ini yang dalamnya Al-Quran. Tapi mereka tidak mengakui bahawa ajaran mereka itu sebenarnya lebih dipengaruhi oleh ajaran yang datang daripada luar Islam, imam Hindu wa imam Buddha tadi. Bahkan mungkin termasuklah ajaran yang pernah pemikiran-pemikiran falsafah mistik Pythagoras mungkin, yang jauh datang sebelum Nabi Isa kan. Kenalkan pemikiran filosof Pythagoras. Yang khasnya filsafat mistik dia yang hidup jauh sebelum Masehi, dalam 500 antara 500 hingga 580 sebelum Masehi, BC, sebelum Nabi Isa alaihissalam. Bahawa kan Pythagoras punya pendapat bahawa roh manusia ini bersifat kekal. Roh manusia bersifat kekal dan selalu ingin mendiami surga. Roh manusia bersifat kekal dan selalu ada keinginan untuk mendiami dan menempati surga. Tetapi tidak dapat menempati surga apabila ianya masih ada kotoran-kotoran pada jasmaninya, dan kotoran-kotoran itu yakni berupa masih suka dunia, masih suka itu, masih suka ini. Jadi bagaimana supaya dia dapat membebaskan roh daripada kekotoran tadi? Dia kena tinggalkan dunia, dan ini akan dapat. Kan begitu filsafat Pythagoras, filsafat mistiknya. Dan ini dikembangkan oleh mereka berakan ini. Atau mungkin pemikiran-pemikiran daripada ada lagi yang lebih awal sebelumnya, lebih kemudian, lebih kurang tahun 270 sebelum Masehi. Ada seorang lagi pemikir, Plotinus nama dia, di Iskandaria, yang sangat terkenal dengan teori teori dia emanasi. Teori emanasinya, dan teori emanasi yang ini mempengaruhi perkembangan tasawuf yang saya sebutkan tadi. Karena mereka dalam teori emanasinya, Plotinus menyatakan bahawa segala yang ada ini merupakan pancaran daripada zat yang maha esa. Semua alam dan isinya ini hanyalah pancaran, bayangan daripada zat yang maha esa, dan sesuatu tersebut akan kembali kepadanya. Jadi untuk kembali ke sana, maka setiap kita mesti melepaskan dirinya daripada apa yang ada di sini. Kalau istilah si tiga ulama Islam tadi, orang mesti fana dahulu untuk baqa. Atau istilah Hindu mungkin ada yang lain, supaya si Atman dapat menyatu dengan si Brahman. Semuanya sama, pusing di situ saja. Sebab itu ketika mereka mengutip ayat ini sebagai dalilnya, ya ini semacam pemahaman itu terasa sangat dipaksakan, dicari-cari supaya sesuai dengan pemahamannya. Ini yang sangat bahaya. Ini yang sangat bahaya, dan ini yang saya tempoh hari dikritik dengan begitu keras sekali oleh pengarang buku yang sedang kita pelajari, dan juga ulama-ulama sunni yang lainnya. Jadi supaya jangan salah paham, saya nyatakan lagi sekali, istilah kalimat tasawuf itu sendiri memang tidak pernah wujud pada zaman Nabi. Tetapi tidak bermakna Nabi dan para sahabatnya tidak mengajarkan ajaran-ajaran yang kemudian hari disebut sebagai ajaran tasawuf. Contoh yang paling mudah yakni istilah ilmu nahwu, ilmu sharaf, ilmu hadis, ilmu balaghah, ilmu tajwid tidak pernah dikenal pada zaman Nabi.
Tetapi tidak bermakna sahabat membaca Al-Quran tidak bertajwid. Tidak bermakna Nabi bercakap tidak berpadukan kaidah nahwu sorof. Istilah itu baru muncul di kemudian hari, jadi selepas 3 generasi yang pertama, begitulah. Sebab itu di sana ada, saya kata tadi, ada sufi yang sunni, ada sufi yang bid'ah. Dan saya sangat tertarik, saya ulangi sekali, seperti mana yang dikatakan oleh Abdul Hasan tadi, bahasanya pada zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, tasawuf itu ada dalam realiti dia, walaupun tidak ada pada namanya. Tapi pada zaman kita katanya dia hanya ada pada nama, tetapi realitinya tak ada. Belajar apa? Belajar tasawuf. Belajar apa? Belajar akhlak. Belajar apa? Belajar tazkiyatun nafsi. Wah. Awak belajar ilmu apa? Ilmu tentang aqwatul qulub. Bagus buku ini. Apa itu tajuk buku Aqwatul Qulub? Apa itu maknanya? Makanan-makanan hati. Wah. Santapan rohani. Ibarat apa tuh? Ya memang hanya ada pada nama, tapi realitinya tak ada. Anda belajar dengan apa sekarang? Anda belajar apa? Qalbun Salim. Nama ada, Qalbun Salim. Realitinya ada apa yang sudah dipelajari? Sabar, qanaah, pemaaf, tak dengki. Tapi realitinya tak ada. Pada zaman Nabi memang tidak ada. Ada nih sahabat yang semalam tu apa yang Nabi ajarkan kat surau semalam tu? Dia apa tajuk dia ya? Tak ada, tanya sahabat. Istilah, jadi jangan apa namanya hanya karena tidak ada istilah kemudian pada zaman Nabi tidak wujud. Oleh itu untuk memahami sangat mudah apa yang dikatakan oleh Abu Hasan tadi. Mereka telah belajar, telah ada dalam kehidupan dia apa itu sabar, apa itu qanaah, apa itu zuhud. Dan jamaah boleh membacalah hayatul sahabat, hayatul Rasulullah. Bagaimana zuhudnya Nabi, bagaimana sabarnya Nabi, bagaimana qanaahnya Rasul, bagaimana rindunya Nabi berjumpa Allah Subhanahu wa taala. Sangat-sangat. Coba ya, seorang sahabat, jamaah kenal sahabat yang bernama Abu Dzar Al-Ghifari? Kenal? Nah ya, Abu Dzar Al-Ghifari, sudah kenal? Pernah jumpa? Di mana? Oh, belum jumpa ya? Oh, sudah jumpa. Tapi sudah biasa dengarlah nama orang bernama Abu Dzar Al-Ghifari ya. Sudah. Abu Dzar Al-Ghifari ini jamaah sekalian, kan salah seorang para sahabat yang subhanallah, macam mana ya? Apa istilahnya ya? Orang yang sahabat yang sangat apa ya? Sangat apa istilahnya? Ya sangat hebat lah. Walaupun asalnya beliau adalah bekas seorang ketua PPP lah, PPP, Presiden Persatuan Perompak. Dia presiden dia. Oh memanglah siapa yang lalu ya kawasan ni Bani Ghifar ni habis lah. Memang tak ada yang selamat lah, mesti kena rompak lah. Dan dia lah presiden dia. Tapi subhanallah, setelah memeluk agama Islam, jadi Muslim yang sangat baik. Dia bukan sekadar kuat akidah dia, bersih daripada syirik. Bukan sekadar kuat ibadahnya, mencontohi Nabi, sehingga tidak ada pun satu pun amalan yang beliau reka-reka yang tidak dicontohkan oleh Rasulullah. Bahkan ketika Abu Dzar sedang duduk, ya mas sekalian, ini contoh ya. Ini istilah tasawuf tidak ada, tapi mereka sudah beramal tasawuf. Yang sunni, ketika Abu Dzar sedang duduk di tengah-tengah sahabat yang lain lah, biasalah ya, siapa yang berkumpul-kumpul begitu. Setiap hidup sahabat ni hidupnya semua sentiasa bersama-sama. Nilai kebersamaan sahabat ini sangat-sangat tinggi, sangat-sangat tinggi. Dalam semua hal, makan pun mereka jarang makan seorang-seorang, mesti cari kawan untuk menemaninya. Mesti. Dah ada seorang-seorang suruh-suruh, tak ada. Nafsi-nafsi tak ada. Apa pun mesti kebersamaan. Mereka merasakan sebagaimana sabda Nabi, orang Islam ni mesti macam
bangunan yang satu, macam itulah. Seperti mana tubuh badan yang satu, macam itulah. Dan ini diamalkan. Ya. Jadi ketika duduk dengan sahabat, yas'alun ba'duhum, tanya, biasalah tanya tentang agama, apa yang kamu suka macam tu. Kemudian setelah ada sampai giliran Abu Dzar, ada orang tanya pada Abu Dzar, "Ya Abu Dzar, madza tuhibbu?" Abu Dzar, dalam hidup ni apa yang kamu paling suka ya? Sebab yang lain tadi cerita, saya suka itu, saya suka itu. Abu Dzar yang mantan PPP ni tanya, apa yang awak suka Abu Dzar dalam hidup? Qala uhibbul ju' wal marad wal maut. Ya, demi Allah saya sangat menyukai lapar, saya menyukai sakit, dan saya menyukai kematian. Coba kalau ada orang ditanya jawabnya macam ni. Terus orang tu, tolong bawa klinik tu dekat, kod-kod. Dia demam panas ke apa. Saya sangat suka sakit, saya suka lapar, dan saya suka mati. Lalu kila, hadhihi asya' la yuhibbuha ahad. Sahabat yang lain pun terkejutlah. Abu Dzar, 3 perkara yang kamu suka ni tak seorang pun daripada kami yang menyukainya. Kenapa kamu malah menyukai yang 3 ini? Tak seorang pun daripada kami yang sukakan dia. Apa alasan Abu? Tengok, alasan Abu Dzar ni sudah tidak lagi dalam istilahnya dalam kawasan fiqh lagi, bukan. Jawapan Abu Dzar bukan lagi ni dalam kawasan fiqh, bukan kawasan hukum boleh tak boleh, bukan, tapi sudah masuk dalam kawasan tasawuf istilah sekarang. Pada masa itu tidak ada istilah tasawuf. Apa jawapan dia? Ya, saya menyukai 3 ini. Ana uhibbul, saya suka, inji'tu, saya suka lapar, sebab jika aku sedang lapar, raqqa qalbi, hatiku ni akan menjadi lembut. Begitu merasa hina, merasa begitu perlukan sangat bantuan Allah, rezeki Allah, kasih sayang Allah, walaupun seteguk air, sesuap nasi. Dan tahukah kita kemuliaan seorang hamba bila ketika mana hamba itu merasa dirinya begitu dhaif di hadapan Tuhannya. Begitu dhaif, begitu lemah, atau dalam bahasa Al-Quran merasa dirinya itu fuqara'u. Yang Quran kata antumul fuqara ilallah, kamu adalah fakir. Dalam bahasa tasawuf yakni siddatul liftiqar ilallah, ketika seseorang hamba merasa amat sangat memerlukan kasih sayang dan kurnia Allah Subhanahu wa taala. Dan ini hanya dapat dirasakan, kata Abu Dzar, ketika aku sedang lapar. Lapar, nak makan tak ada makanan, haus nak minum tak ada air. Dia kata, masa itulah aku merasa hatiku sangat lembut. Nak sombong tak ada. Yalah, orang lapar tak akan sombong. Nak cakap pun tak boleh kuat-kuat, lapar masih. Ada orang ketuk pun hanya tengok. Astaghfirullahaladzim. Lapar. Tengok perangai, jangankan kita lapar betul ya, lapar kita sengajakan. Contoh puasa, itu pun perangai kita akan berubah kan? Yang biasanya kaki jalan menjadi kurang, yang biasanya kaki jalan menjadi jalan kaki pun tidak juga kan? Ya, yang biasanya kaki borak jadi kurang borak. Tiba-tiba tak macam mana puasa, hati ni lebih menyuruh kita untuk ya baca Quran lah, apalah situ tak, daripada jalan elok duduk rumah aja lah. Itu puasa yang kita sengajakan tu, lapar yang kita sengajakan. Bayangkan kalau betul-betul orang tu terperangkap dalam kelaparan yang tidak ada makanan dan minuman. Jadi Abu Dzar bukan suka laparnya, suka kesan akibat daripada bila ia lapar. Lapar hanyalah wasilah untuk mendapatkan ni riqqatul qalbi, lembutnya hati, hinanya hati di hadapan Tuhan. Wa uhibbul marad, dan aku suka sangat, aku sangat suka akan sakit. Sebab wa in maritu, apabila aku sakit, tahu tak, khaffa dhambi,
dosaku akan semakin bertambah ringan, dan lama-lama habis. Betul ya? Kalau orang sakit ditimpa musibah, kan musibah itu tujuannya kata Nabi untuk menghapuskan dosa. Mula-mula timpa musibah mungkin sakit, tapi sehari dua hari makin, bila dosa makin kurang dan habis. Itu yang aku suka. Dia bukan suka sakitnya, sebenarnya sakit hanyalah wasilah. Dan aku suka mati. Karena mitu, jika nanti aku mati, laqaitu Rabbi, aku akan berjumpa dengan Tuhan kekasihku yang selama ini aku hanya diizinkan untuk menikmati rezekinya, yang selama ini aku hanya diizinkan untuk menyebut namanya, yang selama ini aku hanya diizinkan untuk merinduinya. Bila aku mati, diberi peluang, diizinkan oleh untuk berjumpa dengannya. Bagaimana aku tidak suka? Jawaban Abu Dhani sekali, ini bukan jawaban orang ahli fikah, bukan. Ini bukan jawaban orang ahli tajwid, bukan. Sayalah. Dan juga bukan jawaban pakar bahasa. Jauh sekali ini jawaban yang keluar daripada mulut penasihat politik, lagi jauh. Ini benar-benar seorang sufi yang sunni. Bayangkan orang boleh suka sakit, orang suka. Alasannya bila sakit aku dapat begini, bila sakit. Ya mana kita, pernahkah kita berfikir sejauh, mungkin kita berfikir sejauh itu pun belum, apalagi minta lagi takut. Takkan, ya Allah, kenapa lama sangat tak sakit ya? Mana? Yang ada, ya Allah. Takkan, ya Allah, kenapa lama sangat kita ni tak dilanda kebuluran? Ya lama sangat asyik kenyang. Yang ada, ya Allah, panjang umur, murah rezeki. Panjang umur, murah rezeki. Saya tak kata salah, ini bukan cerita salah jauh, ini saya tidak bicara fikah. Hukum fikah, ya ini bicara boleh tak boleh, sunnah wajib. Tu je. Ini bukan cerita itu. Ini cerita ni yang kita katakan tadi. Jadi tak salah nak mintalah panjang umur, murah rezeki, silakan. Mau berapa panjang, terserahlah minta berapa. Kalau bagi ya silakan, tidak ya namanya Allah punya kuasa kan. Yang kadang kita kalau tengok permintaan Abu Dzar dengan apa yang kita minta. Baru sembahyang tarawih 20 rakaat, baru sembahyang tarawih 8 rakaat. Itu pun doanya tengok. Baru 8 rakaat sembahyang tarawih. Yang mana sebelum sembahyang tarawih kenyang, lepas sembahyang pun masih kenyang. Taklah sembahyang sampai lapar tu tak ada lah. Doanya tengok dalam doa setengah yang dibaca, doa kamilin tu kan. Kan ada apa nama, wa bihurin in mutazawwijin, ya Allah kawinkan aku dengan bidadari ya Tuhan. Masuk surga. Wah, baru 8 rakaat sembahyang. Tak insya tu bini dia amin. Tengok ya. Tapi mereka tidak kenal apa itu yang dikatakan oleh Abu Dzar ini. Ya memang tidak ada istilah tasawuf itu, tidak ada. Tapi tengok realitinya sudah ada. Realiti. Kemudian saya tadi dengan berkembangnya masa ulama pun jadi asingkan. Oh ini jadi ajaran tentang qanaah, tentang ini, tentang sabar, dan dijadikan satu istilah. Ini ajaran tasawuf. Oh yang ini bab ini halal, haram, bab warisah, apa zakat, ini saya kumpulkan. Ini bab fikah. Oh, yang ini bab percaya pada Allah ni qada, qadar. Oh, ini bab akidah. Saya itu pada zaman Nabi istilah ini memang tidak wujud. Dah ada malam tadi, jangan lupa ya jamaah sekalian, kata Abu Bakar para sahabat. Jangan lupa nanti malam nanti Nabi akan nusrah, yakni pelajarannya bab akidah. Carilah takkan jumpa. Kemudian karena si Abu Dzar Ayaman ini, yakni Sahibu Sirr Rasulillah, malam nanti Abu Dzar Ayaman ini akan mengisi pengajian di kampung Ban ini. Dia mengajar tasawuf bab qanaah, tak jumpa. Dan jangan lupa besok petangnya di belan sebelah sana tu, belakang Pasar Tamar, Ibnu Abbas nak mengajar tafsir. Tak ada, walaupun dia pakar tafsir. Bahkan ilmu tafsir itu sendiri dipanggil ulumut tafsir, dengan ini baru wujud kemudian hari.
Jadi karena itulah apa seperti saya katakan tadi, dikumpulkan, dikelompok-kelompokkan, kemudian diberi nama ilmu tasawuf, sehingga ada yang sunni, ada yang bid'i, dan yang dikecam keras, bahkan tidak diragukan ianya adalah telah ada berlaku padanya talbisul iblis, yakni yang saya nyatakan tadi. Tapi tidak semuanya, sebagaimana dalam ajaran-ajaran yang dikaitkan dengan syariah pun kan ada yang betul, ada yang salah, ada yang menepati sunnah, ada yang tidak. Jadi kita kena faham itu supaya kita jangan istilahnya pukul rata. Sebab istilah ini semuanya salah, sebab istilah sini semuanya betul. Akhirnya kita hanya memperjuangkan istilah. Ini sangat bahaya jemaah sekalian. Saya pernah menyatakan begini, mungkin agak pedas, tapi kalau difikirkan betul, mungkin. Katakanlah ada orang mendakwa ini, katakanlah saya mendakwa. Jemaah sekalian, tuan sekalian, saya adalah ahli sunnah wal jamaah. Adakah dengan pengisytihadan saya ini saya otomatis jadi ahli sunnah jamaah yang hakiki? Kirim salam kalau ya. Sangat bahaya kalau kita hanya, takkan kita hanya telah menjadi betul Nabi yang paling setia, hanya kita berkata saya ittiba'ur rasul. Tidak. Itu hanya istilah, Anda perlu mewujudkannya. Mungkin orang lain tak pernah kata begitu, tapi mungkin dia lebih sunni daripada kita yang mendakwa kita sunni. Inilah yang perlu ini. Memang nama itu perlu, tapi jangan sampai nanti kita akhirnya berebut nama dan hanya berhenti setakat nama dan istilah. Dan bila hanya istilah, nanti terkena tadilah sindiran Abdul Hasan tadi yang sangat mengerikan. Pada zaman Nabi, tasawuf itu dalam realiti dalam kehidupan sudah wujud, walaupun mereka tidak mengenal apa itu istilahnya, tidak punya nama. Sekarang nama banyak, tapi ya contohnya saya kata tadi, bayangkan alangkah betapa ironiknya kita hari ini jika kita telah mempelajari katakanlah macam-macam aqwatul qulub sudah, sifatus sofwah sudah, hilyatul auliya sudah, apalagi umpamanya Anatul Talibin sudah, umpamanya Talbisul Iblis sudah, ini sudah. Tapi kan hanya nama ya itu semua, nama. Qanaah sudah. Jangan-jangan kita sudah mempelajarinya tapi dalam realitinya belum. Itu malang sekali lah. Memang sangat malang. Lebih baik kita telah menyatakan, mengamalkannya walaupun mungkin tidak mengenal apa istilahnya. Lebih baik kedua-duanya sekali, sebab ini akan lebih memudahkan kita memahaminya. Itu tambahan yang saya kata tadi yang sebetulnya perlu saya sampaikan tempoh hari. Baik, sekarang saya sempat mungkin menyampaikan satu poin lagi, atau saya tambahkan penjelasan saya daripada apa yang telah kita pelajari tentang hakikatul tasawuf yang sunni, yang diasaskan atau yang difatwakan oleh Imam An-Nawawi. Yang pertama, taqwallah fi sirri wal alaniyah. Betul? Ada 5 kan? Yang kedua, ittiba'us sunnah fil aqwali wal af'ali. Ikuti sunnah dalam perbuatan dan ucapan. Yang ketiganya, al-i'rad anil khalqi fil iqbal wal idbar. Memalingkan diri daripada makhluk ciptaan Allah ketika ia mendapatkan dan ketika ia meninggalkan, ketika ia kehilangan, ketika menghadap. Ini sudah kan? Kemudian yang keempat, ar-ridha 'anillahi fil qalil wal katsir. Kan? Ridha pada Allah sama ada terhadap apa yang sedikit atau yang banyak. Dan yang terakhir, yang kelimanya yang kelimanya ialah ar-ruju' ilallah fis sarra'i wad dharra'i. Kembali pada Allah dalam keadaan susah, senang atau susah. Sarra itu senang, dara itu susah. Itu yang kelima. Semuanya ada 5. Semuanya dah habis. Kan ada 5. Dan saya tadi telah menyebut 5. So maknanya ada 6 ke? Yang belum yang nomor berapa? Ya. Kalau itu saya ingin tambahkan lagi jemaah sekalian untuk yang ketiga dalilnya.
Untuk yang ketiga ni dalilnya, yakni kita hendaklah sentiasa berpaling daripada khalqun tu makhluk ketika ia menghadapinya atau kita membelakanginya. Atau dengan istilah yang mudah, sentiasa kita tidak terpesona dengan pemberian Allah. Dari pemberian Allah, sama ada ketika kita menerimanya atau kita kehilangannya. Karena kita lebih terpesona kepada pemberinya, bukan pemberiannya. Saya ingat tinggi itu. Wah. Ketika Allah Subhanahu wa taala ini Maha memberi. Maha memberi apa saja yang kita perlukan, kan? Tengoklah apa kanan kiri kita, buka aja mata mesti kita nampak pemberian Allah. Yang ketiga ni, poin yang ketiga ni, kata Imam An-Nawawi, tasawuf sunni ialah bila seseorang lebih terpesona terus menghadap kepada pemberinya, bukan terpesona kepada pemberiannya. Tapi istilah Imam An-Nawawi, sentiasa memalingkan diri daripada pemberian, ima ketika menerima, wa ima kita dia kehilangan. Sebab apa? Sebab dirinya hanya menghadap kepada yang memberi. Apa maksudnya? Coba ayat ni, saya yakin ini dapat membantu kita memahaminya lebih mudah. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Hadid, surah 57 ayat 23. Ini yang sunni, ini wajib setiap orang Islam. Nabi ajarkan, Quran suruh, sahabat dah amalkan, walaupun mereka waktu itu belum punya nama khas. Walaupun belum punya nama khas. Karena Nabi memang ditugaskan oleh Allah bukan untuk menciptakan istilah-istilah, itu jangan salah faham. Pada zaman Nabi, ajar Nabi bukan mengajar istilah-istilah. Surah 57 ayat 23. Saya bacakan daripada ayat 22. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Tiada satu musibah pun yang menimpa berlaku di bumi, dan tidak satu musibah pun sekecil apapun yang menimpa diri kamu, melainkan ianya telah terrekodkan, telah tertulis di dalam kitab Lauh Mahfuz sebelum kami, kata Allah, menciptakannya. Artinya, tidak ada peristiwa musibah yang besar, yang kecil, yang berat, yang ringan yang berlaku di alam semesta ini, bahkan yang berlaku pada diri kita sendiri, melainkan ianya semuanya telah direkodkan, telah tercatat sebelum ia berlaku. Hari ini kita umpamanya dapat hadiah dari pemberian daripada kawan. Apa pemberian daripada kawan, jiran? Oh, durian 5 biji. Apa durian 5 biji yang kita terima hari ini sebenarnya telah tertulis di sana. Dan hari ini mau akan disampaikan. Hari ini kita akan kehilangan kasut. Nanti keluar je kasut tak ada. Jangan terkejut, sebenarnya hilangnya kasut tu Allah dah tulis di sana dah. Hari ini fulan hilang kasut. Sebelum berlaku yang besar, yang kecil, yang berat, yang ringan, yang menyenangkan, yang menyedihkan, telah berada dalam kitab sebelum kami menciptakannya. Dan yang sebenarnya itu, inna dzalika 'ala Allah yasir, sebenarnya cuma itu adalah sangat mudah bagi Allah. Baik, apa tujuannya? Apa tujuan Allah memberitahu hak perkara ini kepada kita untuk kita dan kita pula disuruhnya untuk mengimani dan mempercayainya? Apa tujuan Allah, apa hikmahnya kita disuruh mengimani perkara ini? Bahawa semuanya telah ditulis sebelum berlaku. Yang sekecil apapun, ima yang menimpa kita ini benda yang menyenangkan atau yang sebaliknya. Tujuannya inilah ayat yang kedua ketiga ini. Dan inilah poin yang dikatakan oleh Imam An-Nawawi, poin yang ketiga. Likaila ta'sau ala ma fatakum. Apa tu? Supaya
kamu tidak bersedih terhadap apa yang luput daripada kamu. Apa maknanya? Supaya nanti bila ada sesuatu yang hilang daripada kamu, Allah ambil atau siapa yang ambil, kamu tidak terlalu sedih. Macam mana sedih? Allah dah bagi tahu sebelumnya dah. Kita dah yakin suatu saat pasti ada yang hilang, suatu saat pasti ada yang mati di antara keluarga kita ini. Suatu saat pasti ada yang rusak, suatu saat pasti ada yang sakit, suatu saat pasti. Karena kita sudah memastikan ianya akan berlaku dan kita mempercayainya. Jadi sikap kita bukan kita bersedia untuk sedih bila tiba masanya untuk hilang. Macam mana sedih setelah diberitahu sebelumnya? Menghadapi sesuatu yang pasti, seburuk apapun, kenapa mesti sedih? Sebab itu Allah tidak menyuruh kita sedih, tapi suruh bersabar. Sehingga semasa kehilangan tidak terlalu sedih, karena telah yakin bahawa perkara itu pasti akan berlaku, hanya menunggu masa. Kematian kan pasti berlaku kan? Pasti. Sebab itu seorang yang yakin suatu saat pasti akan mati, suatu saat pasti ada keluarga yang mati, bila berlaku kematian pada ahli keluarganya, insya Allah kurang bersedih. Kerana dia dah mempersiapkan jiwanya. Kemudian, wala tafrahu bima atakum. Dan supaya kamu tidak terlalu bergembira dengan apa yang Allah berikan pada kamu. Ayat ini sudah boleh dibaca oleh semua kita, maknanya pun dah tahu. Tapi tinggal pengamalan lah. Tapi tengok realitinya, kalau kita kehilangan sesuatu, mesti sedih. Kalau dapat projek, mesti jolly kata. Kalau untung, mesti melompat-lompat. Kalau rugi, mesti. Kan begitu realitinya. Lalu adakah amalan sikap kita itu sesuai dengan Quran yang kita baca? Kan belum. Itulah yang saya katakan tadi, kita wajib menyesuaikan sikap kita pada yang Quran kata, bukan kita paksa. Ya Allah, mana boleh, kita manusia bukan malaikat. Allah pun bagi tahu kita yang kita manusia. Ada orang yang kata kita ni malaikat dari dahulu, kan tak ada kan? Tak ada. Jadi kenapa kita mesti bagi tahu orang kita ni manusia bukan malaikat? Siapa yang kata awak malaikat? Tak ada pun. Kita ni cuba mencari alasan. Tengoklah. Inilah tasawuf yang tinggi ni sekalian. Yang kata Imam An-Nawawi, bila kamu berhadapan dengan makhluk itu ciptaan Allah lah. Kamu berpaling. Berpaling maknanya bila Iqbal, semasa kamu dapat, kamu berpaling. Maknanya kamu tidak terpesona dengan dia, tapi terpesona pada si pemberinya. Dia lebih mencintai yang memberi itu bukan daripada pemberian dia. Apabila ia diberi keuntungan banyak, apabila ia diberi kesihatan, lebih mencintai yang memberinya dia sihat daripada kesihatan itu sendiri. Sebab suatu saat ketika kesihatan itu diambil oleh yang memberi, sekarang menjadi sakit umpamanya, dia tetap mencintai yang bukan dia tidak sedih kehilangan kesehatan, karena selama ini yang dicintainya pun bukan kesehatan. Yang dicintai yakni yang memberinya ia sehat. Orang yang hanya terus mencintai yang memberi, apapun yang diberikan, masa diberi masanya, itulah namanya al-i'rad anil halqi fil. Dan ini subhanallah sangat tinggi. Dan itulah tasawuf yang sunni. Nabi telah mengajarkan, Nabi telah mengamalkannya, Abu Bakar mengamalkannya, sahabat Nabi. Lihatlah dalam peristiwa Uhud, ketika seorang perempuan diberitahu oleh sahabat yang lain bahwa suaminya tewas di medan Uhud. Si perempuan tadi masih belum menunjukkan reaksi terkejut, tapi suami puan pun juga meninggal, masih tak kejut. Ayah puan pun meninggal, masih tidak minat mendengar itu. Anak lelaki puan pun tewas di medan Uhud. Tiga walinya. Si perempuan tadi masih selamba, tak ada minat, tak begitu minat mendengar kematian suami, ayah dan anak. Wahai seorang perempuan, khasnya pada masa itu, bila katalah dah ditinggal mati suami, kan masih ada ayah yang menjaganya. Bila suami tak ada, ayah tak ada, kan masih anak lelaki. Tapi ketiga ni dah tak ada. Sebaliknya, perempuan tadi lebih minat mengetahui apa yang berlaku pada Rasulullah, sebab ada berita yang beredar Rasul pun tewas.
Kata sahabat, kama syi'ti, seperti mana yang puan kehendaki. Rasulullah sihat walafiat. Wanita muslimah tadi tak begitu puas sekadar mendengar berita, ingin membuktikan sendiri. Disuruhnya sahabat untuk membawanya jumpa Rasulullah. Betulkah Rasulullah sihat walafiat? Setelah jumpa Rasul, dia sihat walafiat, hanya tercedera. Kata perempuan tadi, ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka, tiap-tiap musibah yang menimpa aku selama ini, kematian suami, kematian ayah, kematian anak lelaki, selepas aku melihat engkau sihat walafiat Rasul, khalal, menjadi kasyang. Tahu kasyang? Kacang. Maknanya cil. Suamiku meninggal, sekarang aku sudah tidak ada wali. Lelaki yang bernama suami tidak ada, lelaki yang bergelar ayah tidak ada, lelaki yang bergelar anak tidak ada. Bagiku tak ada masalah selepas aku melihat engkau sehat. Macam mana orang ditinggal mati sekaligus oleh 3 walinya tidak merasa kehilangan? Ya, sebab dia lebih mencintai Allah dan Rasulnya. Kalau kita tanya pada perempuan tadi, di mana puan belajar tasawuf? Apa jawaban orang tadi? Apa itu tasawuf? Ya, sebab tidak mengenal istilah belum wujud. Sekarang kita dah tahu itulah tasawuf, termasuk sebagian ajaran tasawuf. Kita dah mempelajari, tapi kalau mungkin kita ditanya, awak tahu istilah? Tahu. Anda telah merasakannya? Itu salah. Kamu bukan tak tahu, kita bukan manusia. Kita bukan malaikat. Kita bukan malaikat. Kita manusia biasa. Tahap kesabaran ini ada hadir. Tapi Nabi boleh sabar, itu Nabi, bukan Nabi katanya. Ya, tapi tengok hari itu saya nampak ada kerbau, anak dia dimakan derimau. Kerbau itu mak dia hanya tengok sambil berkata astagfirullah. Itu kerbau katanya. Ya, kalau itu kita degil lah kan semua. Cari alasan. Coba bayangkan betul-betul, macam mana orang, bukan kehilangan selipar yang sekalian. Bukan kehilangan, serentak tu ayah meninggal, itu boleh dilihat ya di dalam kitab yang ini Allahu Akbar, apa kita tu? Lupa pula nama kitab. Tapi bab mahabbatur Rasul dalam buku tu bagaimana nama tajuk kita tu lupa. Jadi diriwayatkan riwayat seorang wanita ditinggal mati 3 orang walinya dalam satu masa, langsung tidak sedih selepas melihat sendiri bahawa Rasul kekasihnya sihat walafiat. Cintanya kepada Allah, cintanya pada Rasul menghilangkan kesengsaraan musibah yang menimpanya. Jadi yang boleh menghilangkan kesengsaraan itu hanya itulah, cinta pada Allah. Dalam bahasa yang diistilahkan atau yang diperkenalkan oleh Imam An-Nawawi, yakni bahasa yang ketiga itulah al-i'rad 'anil khalqi fil iqbal wal idbar. Mungkin sulit difahami istilah itu, saya bukan yang lain, istilah yang lain. Itu, dan hukumnya wajib seperti ini. Hukumnya wajib, karena itu menepati ajaran Quran, dan memang Quran suruh. Hanya saat tadi caranya mungkin berbeda, ada yang cepat, ada yang lambat, ada yang merasa lebih, ada yang merasa kurang. Bila dikaitkan dengan perasaan tadi sebagai rasa sedih ya, jangan sedih dan tidak bergembira, itu kan kaitannya dengan rasa. Jadi tak boleh dilihat, bukan ada kaitan dengan gerakan tangan, bukan. Ini kaitan dengan rasa. Bila kaitan dengan rasa, maka ia lebih bersifat subjektif. Jadi itu saja tambahan saya. Mudah-mudahan dapat manfaat pada saya, dan supaya kita berlaku adil. Saya kata jangan salah faham apa yang dikritik oleh pengarang buku yang sedang kita pelajari ini, asal dari sudut mana. Adakah benar-benar istilahnya pukul rata semuanya salah atau semuanya benar? Tentu tidak begitu. Sebab jangankan ahli tasawuf, yang masalah nanti akan sampai orang sedang solat pun ada talbisul iblis. Anda sedang solat, Anda sedang baca Al-Quran, jangan fikir masa itu tidak ada talbisul iblis.
Kalau kita tidak mengenali apa talbisul iblis ketika kita sedang solat, kita sedang baca Al-Quran, ya mana kita merasa asal baca Quran, iblis lari. Itu je lah dia fikir. Kita tidak ajar asal kita baca Al-Quran, iblis lari. Wah, belum tentu setiap orang baca Al-Quran, iblis lari. Mungkin ada yang malah dekat-dekat. Jangan kita fikir setiap orang solat, iblis ni lari. Nanti akan ada di belakang tu selepas ini bab yang bagian akidah ni, nanti bagian syariah ada di situ. Memang sangat menakutkan, sangat menakutkan. Sebab musuh yang satu ini, ya tidak mengenal lelah, tidak mengenal jemu, tidak ada istilah gagal, tidak ada, ya tidak putus asa. Satu sifat yang saya katakan itu hari, sifat iblis yang wajib kita contohi, istiqomah. Istiqomah. Tak reti, tak ada istilah saya give up lah, saya tak. Tanya iblis. Iblis, awak pernah give up? Tak ada. Iblis ni tak pernah give up. Itu sifat yang bagus. Dan istiqomah. Kalau hari ni masih gagal, iblis tak kata gagal, tak ada. 1 tahun belum berjaya, iblis kata saya tidak gagal. Tidak ada dalam komus iblis ini gagal, tak ada. Yang ada kata istilah orang yang punya jiwa besar, yakni kejayaan yang tertunda. Wah. Bukan kegagalan, tapi kejayaan yang tertunda. Maknanya akan berjaya tapi bukan sekarang lah. Tapi kalau gagal, pasti berhenti lah. Jadi kena ikut iblis yang satu ini. Dalam bab ini kena ikut. Istiqomahnya itulah yang perlu dicontohi, ya. Tak kenal lelah, tak kenal penat, tak kenal ni. Rajin. Selagi. Kita ni sikit-sikit lagi susahlah, mula-mula senanglah, baru masa hadza dalika tu senang. Kalau dah masuk yang pulang. Ustaz boleh tak ustaz dari mula lah. Habis kalau bagi mula bila asyik hadza kitabun dalika kursiun. Man hadha kaifa haluk, sampai bila? Ada homework sikit pun giva lah ustaz, susah lah ustaz. Dah berhenti. Bila dah berhenti ni sudah lah. Dah 1 tahun, berhenti 1 tahun tu. Kawan yang istiqamah sekarang dah pandai cakap Arab dah. Dah jadi mutawif. Dapat menantu orang Arab dah petabuh dah. Kita pun awak itu dia yang dulu. Iya lah. Maknanya kalau saya belajar macam ni, iyalah macam ni. Alhamdulillah saya sekarang dah habis buku 7 katanya. Dah dapat sijil. Tergerak hati untuk belajar lagi. Tanya lagi, ada tak kelas baru? Ada baru buka. Register lagi. Itulah 2 bulan 3 bulan masuk sikit, tak boleh, tak hadal lagi. Hidupnya hanya dihabiskan untuk register nama aja. Alasannya apa? Tak nak memperbanyak saksi, nanti di akhirat jadi saksi. Dari mana ada hadis itu jadi saksi? Ni mandai-mandai lah kita ni. Mereka-reka tak tahulah. Jadi banyak nama dia di mana-mana. Di situ ada nama dia, di situ. Bertanding tu satu kawasan lah, jangan sebutkan. Itu bukan orang sini ya, itu muslimat Myanmar banyak itu. Di sini tak ada. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.